Төлкө менән торна. Урманда йөрөй торғас, төлкө торна менән дуҫлашып киткән. Төлкө торнаны ҡунаҡҡа саҡырған. Бутҡа бешергән дә, таҡтаға һалып, йоҡа ғына итеп һылап ҡуйған. Шунан: "Аша, аша, дуҫ!" тикән. Ә торна бахыр суҡыштары менән таҡтаны туҡылдатып соҡоп ҡараһа ла, бер ҙә эләктерә алмаған. Шул арала төлкө бутҡаны ялап та ҡуйған. Торна төлкөнө үҙенә ҡунаҡҡа саҡырып ҡайтҡан. Торна бутҡа бешереп, үҙе тәрән, үҙе нәҙек муйынлы сүлмәккә һалып ҡуйған. Торна төлкөгә: "Аша, аша, дуҫым!" тикән. Төлкө күпме генә тырышмаһын, нәҙек муйынлы сүлмәктән ашай алмаған. Ас көйө ултырған. Ә торна үҙе башын сүлмәккә тығып ебәрә лә тығына ла тығына икән. Бутҡаны ашап бөткәс, торна: "Төлкө, ҡунаҡҡа саҡырып, таҡтаға һалынған бутҡаңды үҙең ашап бөтөрҙөң. Ә мин ҡарап ултырҙым. Мин дә һине шулай һыйларға булдым. Хәйләгә ҡаршы хәйлә, ашҡа аш, ташҡа таш!" тигән ти.